Iti Ilocos Region mapaspasaran latat epekto tinagtipon a bagyo ken habagat. Bilang dagiti naapektaran na pamilya dimanonen iti nasurok 52,000. Tulong manipod iti DSWD agtultuloy. Detalye dagita adamag ipaay ni Bridget Marcasi Pangosmian. Agdaltali na ti red alert status ti Regional Disaster Risk Reduction and Management Council Emergency Operations Center gapu iti agtultuloy a panagtudtudo nga epekto ti nagtipon a bagyo ken habagat. Agtultuloy ti panangidanon ti DSWD Region 1 iti Family Food Packs iti nagdaduma a regional warehouses iti Ilocos Region. Ijay La Union nangidanon da iti kanayunan a 2,917 a family food packs. Dumanon met iti 1,600 a ready-to-eat foods, tinaidanon iti Lawag City. As of 6 p.m. iti Kalman, nasurok 52,000 na pamilya abuklen, tinasurok 185,000 nga individual, tinagtipon a bilang dagiti apektado tinaglabas a bagyo a Luis, Maymay ken habagat iti Ilocos Region. Kaadwan iti Pangasinan na nasurok 42,000, abuklen tinasurok 154,000 manipod iti 144 a barangay. Nasurok 8,000 met iti La Union, abuklen tinasurok 28,000 nga individual manipod iti 205 a barangay, ken nasurok 622 a pamilya met iti Ilocos Sur, abuklen tinasurok 1,800 nga individual manipod iti 84 a barangay. Agtultuloy ang mapaspasaran ti panaglayos iti nagduduma a lugar iti rehiyon kas iti Bakwit Sur iti Bawang La Union, Santa Lucia, Narvacan, Tagudin ken San Ildefonso iti Ilocos Sur, Sitio Masyan Barangay Barangobong Nueva Era Ilocos Norte ken sumagmamano a barangay iti Dagupan City, Mangatarem, Kalasyaw ken Lingayen, Pangasinan. Agtaltali na udmat nga alerto ti DPWH Region 1 para iti clearing operations iti mud flow ken debris flow iti Pagudpud Adams Calanasan Road. Panakawaknik ti daga ken kayo a natumba iti Pangasinan Nueva Vizcaya Road manipod Barangay Santa Maria East Aginga Malico San Nicolas Pangasinan. Panakadalos ti Rockfall iti Tagudin Cervantes Road iti Barangay Poblasyon Suyu Ilocos Sur. Naingat ang mabambantayan iti agdama ti level ti danom iti Abra River nga sideg iti Banawang Bantay Ilocos Sur. Kalpasan ang nadanon daytoy ti orange level ang mangipaspasimudaag ang nadanonan ti 60% a capacity ken ngumatngato a pangta ti layos. Kabayatan na, agtaltali na udmat a kanselado ti klase ti amin a level ti pribado ken para publiko a pagadalan pakiramanan ti trabaho dagiti opisina ti gobyerno. Bridget Marcasi Pangosmian para iti Pagilian.